Ripot kombeddi obino ki bot awobe mua i fil ka nyerone gunongo ni ki kwena ma kiketo i kin gang i kin paci kenyo tye ni Jami maraco tye ka timme madwong tutwal lanyut me tim macol tim cilo lanyut egi-ni lanyut mogo ma nongo kobedi cani in icito inongo lutino lutini ma tye i kin piny i kin gangi kenyo mogo inongo ni wiye oballeo mogo inongo kit two mogo opoto i kome ma kite pe niango ngatti mo. Mogo inongo nongo jami mogo gang kenyo kono inywal peke inongo nongo mogo kono onywal ki lutino to gitime nining mo eni kenyo mogo inongo nongo co peke tic kono nongone peke tim cilo tim cilo oketo kin pingo kenyo. Now ripot dong waco ni kodi tim eni man en tim mogo me cilo cilo ni acena kwango ngo tim tyet tyet-ti wakwedo waniang maber ni kodi jami egi ni ka in ilubo kore ki mot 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 ibinongo ni jo ma tye ka jo ma tye ka kato ki i peki pa jami ego ni gipe ki kit cingo mo iye. Man eni atye ka waco lutino mogo ma dong wigi obaballe dong kenyo ni en mogo akwanogi ngo ki nyom peke kwan ki wiye bene tye nining kwone dong lekgi gin mogo poto i kome joni enoni pe ki kit cing mo i kit me tic enoni ento dok tye ni ka ilubo kore ki kore ibinongo ni gini enoni polle pe ni weng Oniang maber pe ni weng ento kite wanongo ripote tye kwede pacen madit-ti nongo okati ni gin enoni pole nongo ocakke ki i kwariwa nyo luditewa nyo wegewa ma con madongo-ni nongo ocakke ki i lok me coko mon kelo dako makato acel doko mon mon dong Kit ma wucako kwede wa con dong kilwongogi ni mon nyeko. Wun ma bene wucako wa nying ni enoni ni mon nyeko. So nyeko dong bino teke dako mo kene kimedo i kom lawede. Pola kare kit ma wanongo kwede i poti waco kwede pola kare binongo ni dako ma kimaro nyo ni kweri olo ma nongo onyute pe ni weng nongo gin ma ento nongo kwirine mo onyute nyo ni cwiny cware moni tye doki pola kare bote gunongo ni dako enoni tye jami maromo adek timme i kome ka pe wiye ocito ci nyo onywene ki yo mo ma poto me atura. Ci mogo cwiny cware aryo ki i kome bene atura kiryemo-gi lokke dong timme kumeno ci dong cito en matwal me adek to ma kite pe niangi twone kono ngo mukelo tone ngat mo ma niang tyene madi madi peke daktar coyo mere poto ya ko adwono ko timo ngo. Nongo kit cocce mo madada ma nongo tiko ki lok ka nongo kit akwone okwone kwede ma rwatte ki kit ma two-ni myero onek kwede peke ci gwoko abola. Now dako-ni eno ma dong-ngi enoni aye dako ma myero atitti maber ma in myero inge ki kenyo pien ni wan wakwede wanongo ni twero bedo ngat mo macok kwedi matek arac. Ka pi in, en aye dako ma cware wiye dong cito lokke cako dong doro jami weng ite ma weng winyo lokke lubo lokke mo keken dong kenyo ma ineno jamine timme atura dong. Me aryo en aye dako ma poko cware ki lunyodone mono lunyodo pa cware In macalo laco meni, woru, kongani, omegini dong nongo pe kimiti bedoni mo obed kadi gin ma adada ber bedo dong obed peke kunu ka pe bene ci poko gango. Me adek eni aye dako ma tye jami adek ma gutimo i kom latin me acel pe oye latin obed gang kenyo latin myero ocit obed wa gang min lacogi. Onyo ka pe tyen myero ocit gang ango pa neo. Eno latin mo gang nyako gang dako ki dok en dako ma kit jami mutimme i kome pe oniango dano ni. Ci dong me adekke, latin ka dong oye ka nyako ka en dako enoni ka dong oye ni latin obed gang kenyo dong pat twero nene mere latin ma icito ibedo gwok gang ka mukene-ni. Eni dako ma lutine tye kenyo mwakagi ka pe romo ki pa latin enoni ci mogo nongo mege bene dok mukene dongo manok-ki nyo kadi ka pa latin enoni dit loyo pa lutine tye jami egini ma en otimo. Eni dako ma otero lutine niwok ki i cware i cukul mabeco. Meno olo mogo bedo boding boding kadi ka der ci nongo ber berne mo tye latin enoni anyaka ni myero okwan cukul ma tye iye yege mo kenyo ma bene ocok ki gang pien ni myero oti tic ma gang dwong pol tic kono ibedo anyaka kono ibedo awobi bitiyo me tic mo keken ma gang tic mo keken now. Latin dong ki mwaka ni moni kenyo ni pe dong i considering mwaka ni mwaka ne adi ko ngo cit aye opii kulu nongo opo ata jereken i wii mogo nongo mwaka abicel kenyo adi jereken pii i wii nongo latin nongo in irom ki latin ol ma nguru pe lare mege bene tye kenyo ba ka pe mwaka gi dong rom ci bene pe ye cito ka mo keken bed mere gang in latin. En aye dako ma yweno dyekal tye i wi latin kede nyako kede awobi ocito en ka gamo pii enoni tedo weng tye i wi latin ka odwoko jami ki associated gin mo keken ma dako loko tedo tye i wi latin enoni irrespective of kono awobi kono anyaka. Twora twora kono okenyo yat eni aye dako ma nyo mon lakit mon ma racce dong loyo weng cito ryebbe woko gagge i ot lega nyo i gang lega macok tung kenyo ya en dong lalega mada. Lega dong ba ee onongo wa position madit i gang lega iwinyo ya kono mothers union kono ngagi inongo ni kono prayer kono otimo ka nga nga organizer ngo jamine dong dwong me ata otingo i wiye pien tek ocito i ot lega mwoleo boyo ngeo mwolo ibe maber nyuto calo gin mo ma en dong ngat mada gang lega gire pe ki bal pien gang lega pe kwedo. Ni nga mono mubino awene oa ki kwene ni otimo ngo pud tye ka timo ngo ki onyoni gang lega me teko oneno in ibino aa in dong imoko ki dogi ni aye Yecu dok otum kor cwinyi dong oye ki ngo peke dok bene padini koni kong gi gine gi gine nyo ludito wang lega gang lega weng koni kong ka gibino ka lim pe giniango kodi jo ego ni olo nino mo gicom i kom timmi man wun bene wuniango cabit anyen wabingole boti wabino ba ee nongo oyubbe oteng teteteng oyub jami ngo mwol neno ka tero lutino mamit atuko latin kong Bot lutino tye ka aa in aye kome cito cito bene en nongo tye mogo latin o misbehaving mo manok cito wek dong olok dong en kalane ni kikome kodi jo eni pe weko ticgi ni pien ni pud dong tye ki latin anyira kenyo pud woto mistreating ma tetek-ki tye ki cware muloyo wiye ma nyuto ni pe mito gang cware dong. Dong mito en edor program mogo weng ci jami ni ego ni weng adwogi ne dugo dok iwinyo i kom litino en litino pa dako ni eno ni ma latim tim in bene ka in latim tim adwogi ne wang onen wang onen mucara pa catan bino oyot ci pe rii mucara pa Lubanga bino mot cul pa Lubanga bino me mot ci gak oko dok bene wange obino ento racce tye ni gwok dong litino ma nongo bene pe gutimo gin mo mararac gin aye dong nongo in mere ati ticci ki bwoti kenyo mogo ibwot mere icito mere ito mere toni mogo me kunu ento litino dong. Oweko kodi tim egi kodi jami eni dwong ata i kin piny ento jo ma tye ka kanyo alanye nyo lite gin na pe otimo lunyodo lunyodowa so in ka ibikwo kwo bene ma kono ineno ni anyim pa latinni ber bedo pa latinni yot kwo pa latinni yot kom pa latinni mono obedo nining in megi dong ber ba lunyodoni pe otimo gin ma twero weko nongo wii bedo munywene nywene. In bene itim gin maber, lub yo pa Rwot, wek in bene wi lutinni pe obed ma ngo? Ma nongo atata. Tye tim mogo ma nongo raco-ni myero pe obed i dyekal-li. Ka man ba.